ད་དེ་རིང་འདི། ཇོ་བོ་རྗེའི་རྣམ་ཐར་བཤད་ཡག་ད་ཉིན་བཞི་པ་དེ་ཆགས་ཡོད་རེད་ལ། ཉིན་མཐའ་མ་དེ་ཆགས་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་འདིར་ཕེབས་པའི་ད་མཆོག་སྤྲུལ་རྣམ་པ་ཚོ་དང་མཆོག་སྤྲུལ་རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་དང་། Và hôm nay là buổi cuối về bài giảng Pháp cuộc đời giác ngộ của Đức Atisha và tôi xin gửi lời chào Tashi Delek tới tất cả các vị Rinpoche, các vị Lạt Ma tái sinh, tất cả tăng đoàn cũng như là cư sĩ nam và nữ. Chúc quý vị an lành cát tường. ད་ཁ་སང་ངས་ལ་ཡ་དེ་ཞུས་པ་རེད། ཁ་སང་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཇོ་བོ་རྗེ། Và như tôi đã đề cập đến ngày hôm qua, དེ་ཕེབས་པའི་རྗེས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ལྷ་བླ་མ་བྱང་ཆུབ་འོད་ཀྱིས་ Atisha đã đến Nga Tri, Tây Tạng. ཆོས་རྒྱལ་མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ་ལ་སོགས་པའི་གིས་ཨ་ནི་བོད་དུ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ག་འདྲས་སེ་བཙུགས་པ་ཡིན་པ། ད་དེ་ནས་གླང་དར་མས་ཀྱིས་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པ་ག་འདྲས་སེ་བསྣུབས་པ་ཡིན་པ། ད་དེ་ནས་བྱང་ཆུབ་འོད་ཀྱི་ཡབ་མེས་རྣམས་ཀྱིས་ལུས་དང་སྲོག་ལ་མི་ལྟ་བར་ཨ་ནི་བསྟན་པ་སླར་ཡང་བཙུགས་ཡག་གི་བའི་ཐུགས་འདུན་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཨ་ནི་ད་ཅིག་ལྟ་བ་ལོག་པ་དང་སྤྱོད་པ་ལོག་པ་མང་པོ་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་བསྟན་པ་ཆེ་ཆུང་གཏོང་ཚུལ་ལ་སོགས་པ་ད་དེ་འདྲས་པའི་སྤྱན་ཆབ་བསིལ་བཞིན་དུ་སྤྱན་མཆི་མས་གང་བཞིན་དུ་དེ་འདྲས་པའི་ད་ལོ་རྒྱུས་རུ་ཆ་ཚང་དེ་ཞུས་བྱས། ཨ་ནི་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་རུ་པོ་དེ་ཇོ་བོ་རྗེར་ག་རེ་ཞུས་པ་རེད་ཟེར་ན། ད་ཁྱེད་ཀྱིས་ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་ཡུལ་ལ་ཡ་ཅིག་ཆོས་ཟབ་ཟབ་མོ་དང་མཚར་མཚར་པོ་དེ་ཚོ་གསུངས་པ་ལས་ཀྱང་ཨ་ནི་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཀྱི་བའི་ཆོས་གནང་རོགས་གྱིས་བྱས་བྱས་ཞུ་བ་ཕུལ་བ་ཡིན་པ་རེད། ཨ་ནི་དེ་ལ་ཡ་བའི་ཇོ་བོ་བའི་ཐུགས་ཤིན་ཏུ་མཉེས་པ་བྱུང་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་ཆོས་ཟབ་པ་ལ་ཟབ་པ་དེ་ཨ་ནི་བའི་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཁོ་ན་ཟབ་པ་རེད། ཡི་དམ་ལྷ་གི་ཞལ་མཐོང་བ་དང་། མཐོང་བ་ལས་ཨ་ནི་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ལ་ཡིད་ཆེས་བརྟན་པོ་ཐོབ་པ་ཡིན་ན་དེ་མཆོག་ཏུ་གྱུར་པ་རེད། Và sau khi Atisha đến Tót Đinh thì Jangchub Ol đã kể cho Atisha nghe các vị vua hộ pháp ở Tây Tạng đã thiết lập Phật pháp ở Tây Tạng, cách Lang Đà Ma đã đàn áp giáo pháp và sau đó cách người tiền nhiệm của ông đã bất chấp mạng sống của mình để tái lập giáo lý, nhưng rất nhiều vị thầy giả mạo đã làm hỗn loạn giáo lý. Mắt ông đẫm lệ thỉnh cầu, thay vì dạy những giáo lý Phật pháp thâm sâu nhất và vi diệu nhất ở Tây Tạng, xin hãy dạy giáo lý về nhân quả. Điều đó làm Atisha rất hài lòng. Phật དགོངས་པ་ནང་བཞིན་བྱས་བྱས་ནས་ཨ་ནི་བོད་མི་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཀྱི་ཆོས་མང་པོ་ཅིག་གསུངས་ཡིན་པ་རེད། སྐབས་དེ་དུས་ཙང་ནས་ཨ་ནི་མི་ཚོས་ཀྱི་ཇོ་བོའི་གི་མཚན་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ལས་ Và Phật pháp thâm sâu duy nhất chính là nhân quả và có được niềm tin vững chắc vào nhân quả nghiệp báo còn tốt hơn cả thấy được mặt của bổn tôn. Ở Ấn Độ, một hành giả du gia đã tu tập hộ pháp phẫn nộ Yamantaka và thấy được mặt bổn tôn và nghĩ rằng điều này sẽ không có vấn đề gì cả, và ông ta đã sử dụng các vật dụng chung của tăng đoàn một cách tùy tiện, nên ông đã tái sinh làm ngạ quỷ trong thân thể giống như Yamantaka. Ngài cũng kể nhiều câu chuyện tương tự khác và Ngài chấp nhận suy nghĩ này của Jangchub Ol và dạy người Tây Tạng rất nhiều về nhân quả nghiệp báo, nên mọi người gọi Ngài là đạo sư nhân quả nghiệp báo, và ngay cả cái tên đó cũng cực kỳ có lợi cho giáo pháp. ཨ་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་མཚན་ཉིད་དང་ལྡན་པ་ཅིག་མ་འཕྲད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཅིག་སོ་སོ་རང་ཉིད་ཀྱིས་མ་ཤེས་ཤེས་མདོག་བྱེད་ཡ། མ་གྲུབ་གྲུབ་རྫུ་བྱེད་ཡ། དེ་འདྲས་མང་པོ་ཡོད། ཨ་ནི་དེ་གས་དེ་ཕན་ཚུན་གཅིག་གིས་གཅིག་མ་མཐུན་པ་བྱས་བྱས་ཕན་ཚུན་གཅིག་གིས་གཅིག་ལ་ཡང་རྩོད་པ་བྱས། ཨ་ནི་རང་རང་སོ་སོའི་གི་བའི་ཆོས་ལ་ཡང་རྟོག་བཟོ་བྱས་བྱས་ཆོས་དང་མི་མཐུན་པ་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ཨ་ནི་དེ་འདྲས་དེ་འདྲ་བའི་གི་ད་ཆོས་དང་མི་མཐུན་པ་མང་པོ་ཡོད་པ་དེ་གི་དོགས་པ་དང་ཐེ་ཚོམ་དེ་ཚོ་ད་པཎྜི་ཏ་ཁྱེད་རང་གིས་སེལ་རོགས་གྱིས་ཞེས་ཞུས་བྱས་ནས། ཨ་ནི་ཐེག་པ་ཐུན་མོང་གི་དྲི་བ་གཉིས། ཕ་རོལ་ཏུ་ཕྱིན་པའི་གི་དྲི་བ་གཉིས། ཨ་ནི་གསང་སྔགས་ཀྱི་དྲི་བ་གསུམ་བྱས་བྱས་ད་ག་ད་དྲི་བ་མང་པོ་ཅིག་བཏང་གནང་བྱས་ནས། ཨ་ནི་ད་ དོན་དག་རྡོག་རྡོག་དེ་ཨ་ནི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་བསྟན་པའི་དོན་མ་ལུས་པ་ཚིག་ཉུང་ལ་དོན་བསྡུས་པ། Và sau đó thì dịch giả Rinchen Sampo nhận ra Atisha vĩ đại như thế nào và quyết định theo ông, coi ngài là đạo sư. Mọi người khuyến tấn ông, nói rằng là Atisha chỉ còn một năm ở lại Tây Tạng, hãy thọ nhận tất cả các giáo lý mà ông có thể. Nên ngài Lama Jangchub O đã cúng dường rất nhiều vàng và nói rằng ở vùng đất Tây Tạng này, những người có quan niệm sai lạc về giáo pháp, những người chưa từng gặp được vị thầy tâm linh chân chính, giả vờ biết, dù họ không biết và bịa đặt ra rất nhiều điều sai trái. Họ tranh luận với nhau và tạo ra những ý tưởng riêng, nhiều điều trong đó không thuận theo chánh pháp. Xin hãy xóa tan mọi hồ nghi mê lầm của họ. Và ông cũng đã hỏi hai câu về thừa phổ quát, hai câu về Ba La Mật Siêu Việt và ba câu về Kim Cang Thừa. Và ông đã thỉnh Atisha viết một luận giải tóm tắt toàn bộ giáo lý trong một vài tập là liên quan tới thực hành của chính Atisha và có những khai thị cốt lõi về mantra mật tập Guhya Samaya của Buddha Jnana. Và xin hãy viết nghi quỹ Quán Âm Avalokiteshvara, bổn tôn chính của Mạn Đà La, và ông đã chí thành đưa ra hai thỉnh cầu này. Nên Atisha nói, chuỗi ngọc của ngài Long Thọ đã có bản dịch tiếng Tạng rồi, như vậy là đủ, các ông sẽ không tìm thấy gì tốt hơn. Cũng đã có nghi quỹ Phổ Hiền Samantha Bahara rồi, và rồi sau đó thì ngài đã viết đèn soi nẻo giác. Đèn soi nẻo giác chỉ có 67 vần kệ, như Tsongkhapa đã nói trong bộ đại luận về các giai đoạn của đạo lộ, nó có ba đặc điểm. Nó tóm tắt tất cả các điểm chính yếu của kinh điển và mật điển, nên về chủ đề là đầy đủ, và vì nó tập trung vào các giai đoạn điều phục tâm nên rất dễ để thực hành, và nó được trang nghiêm bằng hai lời khuyên của hai đạo sư thông tuệ trong hai truyền thống, Rigpe Khulchuk thông tuệ trong truyền thống của ngài Long Thọ Nagarjuna và Pháp Xứng Suvarandiva thông tuệ trong truyền thống của ngài Vô Trước Asangha, nên nó vượt trội hơn so với nhiều bộ luận khác. Và sự vĩ đại của chỉ dẫn này là người ta có thể nhận ra tất cả các giáo lý vốn không hề mâu thuẫn. Nó đưa ra chỉ dẫn trong tất cả kinh điển và người ta có thể dễ dàng nhận ra tâm ý của Đức Phật và hành vi xấu sẽ tự nhiên dừng lại. Đây là bốn phẩm chất của nó. Và người ta nói rằng là vì Atisha đã viết bản văn này nên không cần thiết phải trực tiếp hoặc mạnh mẽ ngăn chặn giáo pháp và mật chú giả mạo ở Tây Tạng. Chúng tự nhiên dừng lại. Nếu không có những người như Dromtonpa, ngay cả Atisha viết bản văn này, nó cũng sẽ chỉ giống như các giai đoạn thực hành thiền của Kamalashila, một bản văn chỉ được nghiên cứu trong các tu viện. Geshe Tenpa đã thiền về ý nghĩa của nó, trưởng dưỡng nó trong dòng bản thể hay dòng tâm thức của chính mình và hành trì nó, nên giáo lý của đèn soi nẻo giác là chân chính và không hề bị suy hoại. Và đây chính là tâm đại từ của Dromtonpa. Vì vậy, một lần có người hỏi Dromtonpa sẽ rất tốt nếu mà có một bản luận giải về đèn soi nẻo giác, và ngài đáp rằng đây không phải là một bản chú giải bằng lời, ta là đệ tử đã trực tiếp nhận nó từ Atisha, nên bản thân ta chính là chú giải. Tóm lại, trong tiểu sử của Chogo, con đường giải thoát nói rằng Jangchub O đã viết ra bảy câu hỏi nhưng chúng không được xác định cụ thể. Khi Atisha đến Trung Tây Tạng, khu Ngok, và có người hỏi liệu có thể đạt được Phật quả khi phương tiện thiện xảo và trí huệ bị tách rời hay không. Atisha đã nói rằng Jangchub O đã hỏi hầu hết những câu hỏi đó và chúng có trong đèn soi nẻo giác. རྗེ་བཙུན་སྒྲོལ་མའི་གི་ག་དེ་ཁྱོད་རང་བོད་ལ་ཡང་ཕེབས་པ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཁྱིམ་པ་ཅིག་ལ་ཡང་ཕན་ཐོགས་ཀྱི་རེད་ཅེས་བྱས་ལུང་བསྟན་གནང་ཡོད། དེ་འདྲ་ད་ཁྱིམ་པ་དེ་སུ་རེད་ལབ་ཡིན་ན་དེ་ Và như tôi đã đề cập từ trước đó, trước khi Atisha đi Tây Tạng thì dịch giả Nakso đã lập thệ nguyện với vị trưởng lão tỳ kheo từ Vikramasila rằng sau 3 năm tôi chắc chắn sẽ đưa Atisha trở lại Ấn Độ. Sau khi 3 năm kết thúc, Nakso không còn cách nào khác ngoài việc nhắc nhở Atisha rằng ngài cần phải trở về Ấn Độ. Và Atisha đã chấp nhận điều đó. Sau khi Atisha và đoàn hộ tống đến Purang, sau khi đến Purang thì Jangchub O đã thỉnh cầu ngài một lần nữa ban giáo pháp và chỉ dẫn. Do đó, Atisha đã viết Kho báu tâm cho những bậc oai hùng khát ngưỡng giải thoát. Như tôi đã đề cập đến ngày hôm qua, khi Atisha còn ở Ấn Độ, Đức Tara đã tiên tri rằng nếu đi Tây Tạng, ngài sẽ mang lại lợi ích cho một cư sĩ. Vậy cư sĩ đó là ai? Đây là một đệ tử nổi tiếng nhất của Atisha, Dromtonpa Gyalwa We Chungne. Nhiều tài liệu lịch sử viết về việc sau khi Atisha đến Purang, Dromtonpa đã gặp ngài lần đầu tiên. Atisha luôn ghi nhớ về lời tiên tri của Đức Tara, nhưng trong các chuyến đi, ngài đã không gặp được một cư sĩ đặc biệt nào nên ngài cảm thấy có chút tiếc nuối. Và khi ngài đến Purang, Đức Tara đã tiên tri một đại hành giả cư sĩ sẽ sớm đến, và nên ngài chờ đợi vị hành giả cư sĩ đó mỗi ngày. Và Dromtonpa lúc đó ở đâu? Ban đầu ông sống ở vùng Kham, ông đã nghe danh của Atisha khi còn ở Kham và dần dần bắt đầu đi từ Kham. Khi ông đến Purang và đến gần nơi ở của Atisha, một vị thí chủ đã mời Atisha đến nhà mình và ngài chưa trở về. Những người trong nhà của Atisha đã yêu cầu Dromtonpa chờ một chút, ngài Atisha sẽ sớm trở lại, nên ông đã đến chờ ở khu vực nhà của vị thí chủ đó. Bởi vì là ông nói rằng là ông không thể chờ đợi dù chỉ một phút được. Và điều kỳ diệu là nó xảy ra cùng lúc với việc Atisha rời khỏi nhà vị thí chủ đó để trở về. Và ngài đã gặp Dromtonpa trên con đường hẹp. Và ngay khi Dromtonpa nhìn thấy ngài, Dromtonpa đã lập tức lễ lạy toàn thân trước Atisha, và Atisha đã vô cùng hoan hỉ, chạm đầu của mình lên đầu của Dromtonpa và tụng nhiều lời cầu nguyện cát tường bằng tiếng Phạn. Và đây là một kết nối rất là tuyệt vời, thù thắng giữa hai người. Và cảnh tượng này thì cực kỳ giống với cuộc gặp gỡ của Atisha với ngài Pháp Xứng Suvarnadvipa, và Dromtonpa biết tiếng Tạng nên cả hai không gặp khó khăn gì trong việc trò chuyện và kết nối. Và vào buổi tối họ gặp nhau, Atisha và Dromtonpa ở cùng một phòng ngủ. Mặc dù trong luật Tạng nói rằng là một cư sĩ và một vị tỳ kheo không được ở cùng nhau trong ranh giới tu viện, nhưng mà vì Atisha xuất gia theo trường phái Đại Chúng Bộ, và trong trường phái đó thì điều này được phép nếu có một bức màn được treo giữa giường của họ. འདོད་པའི་ཉེས་པ་དེ་ཁོག་ཐུབ་ཡོད་རེད་ཟེར་བྱས་ད་དེ་འདྲའི་གསུང་སྲོལ་ཅིག་ཡོད་འདྲ། Và họ đã làm như vậy và cũng không phạm giới luật nào. གདན་འདྲེན་ཞུ་ཡག་གི་འདུག་ཟེར་བྱས་འཆར་གཞི་གནང་གི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་སྐབས་དེ་དུས་ཙང་ནས། Và trong khi đó thì là dịch giả Nakso nghĩ rằng là mình phải tiếp tục đưa Atisha trở lại Ấn Độ. Tuy nhiên, vào thời điểm đó thì chiến tranh đang bùng nổ ở Nepal và họ không thể tiếp tục hành trình. Và do đó họ đã trở lại Tây Tạng, bởi vì họ không có lựa chọn nào khác. Và họ ở lại Tây Tạng một thời gian và dự định sẽ tiếp tục sau khi mà chiến tranh ở Nepal kết thúc. ལོ་གསུམ་གྱི་རྗེས་ལ་ཡང་ཕར་གདན་འདྲེན་ཞུ་གི་ཞུ་ཡག་གི་ཁོ་རང་དམ་བཅའ་ཡོད་པ་ཡིན། ད་དེ་དམ་བཅའ་སྲུང་ཐུབ་ས་མ་རེད་བསམ་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཁོང་ལ་ཐུགས་ཁྲལ་ཞེ་པོ་བྱུང་བ་རེད། ད་དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཇོ་བོ་རྗེ་གིས་སེམས་གསོ་གནང་བྱས་ནས་ད་ Và vào thời điểm đó thì là dịch giả Naso đã hứa đưa Atisha về Ấn Độ, nhưng không thể vì chiến tranh ở Nepal. Ông trở nên vô cùng lo lắng và Atisha đã trấn an ông rằng là đừng lo lắng, không phải là ông đã không cố gắng, ông đã cố gắng rồi nhưng mà tình hình không diễn ra như ông mong muốn. Vì vậy ông không cần phải lo lắng, chúng ta có thể gửi thư về Ấn Độ giải thích tình hình. Và Atisha đã viết một lá thư giải thích lý do tại sao họ không thể quay trở lại Ấn Độ, và rồi đồng thời Ngài cũng gửi một bản sao chép của đèn soi nhạo giác và cùng với một ít vàng trở về Ấn Độ. Khi lá thư đến Ấn Độ thì, và đặc biệt là khi mà họ nhận được bản sao chép đèn soi nhạo giác thì rất nhiều học giả Ấn Độ đã tụ họp lại để thảo luận về bản đèn soi nhạo giác này. Có rất nhiều thảo luận về điều đó, nhưng mà chúng ta không có đủ thời gian để thảo luận về điều này ngày hôm nay. Và thực ra thì rất nhiều người Tây Tạng nghĩ rằng là Atisha không nên trở về Ấn Độ mà nên ở lại Tây Tạng. Nhưng mà không ai dám trực tiếp thỉnh cầu Ngài xin hãy ở lại. Nhưng Nhưng Dromtonpa thì vô cùng thiện xảo khéo léo. Ngài cũng không thể trực tiếp thỉnh cầu Atisha trở về Ấn Độ mà hãy ở lại Ấn Độ. Và thay vào đó thì Ngài có ý tưởng rất tuyệt vời. ཉི་མ་རྟག་པར་རེ་ཇོ་བོ་རྗེའི་སྐུ་མདུན་ལ་ཡ་བཅར་ནས། ཨ་ནི་པའི་དབུས་གཙང་གི་ཁུལ་ལ་ཡ་པའི་དགོན་པ་འདི་དང་ Và mỗi ngày thì ông nói rằng là ở Trung Tây Tạng có những tu viện như thế này, có bao nhiêu tỳ kheo, vân vân. Và khi Atisha nghe những điều này thì Ngài vô cùng hoan hỉ, hài lòng và nói rằng là ngày nay ở Ấn Độ không có nhiều tu viện và nhiều tỳ kheo như vậy. ང་པའི་དབུས་གཙང་ལ་ཡོང་ནས་ཁོང་རྣམ་པ་ཚོ་ཐུགས་མཉེས་པོ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ང་དབུས་གཙང་ལ་འགྲོ་ཡག་གི་བསམ་བློ་གཏོང་ Và đây là một điều cực kỳ hiếm có. Nếu họ muốn ta đến, ta sẽ suy nghĩ về việc đi đến Trung Tây Tạng. Lý do là do ta đã lập thệ nguyện trong kiếp này, ta sẽ làm bất cứ điều gì tăng đoàn thỉnh cầu chỉ dẫn. Và khi Dromtonpa biết tình hình và ông đã lập tức gửi thư cho những nhà chức trách và các Lạt Ma ở Trung Tây Tạng và khuyến khích họ thỉnh mời Atisha đến miền Trung Tây Tạng. ད་ཡི་གེ་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་འབྲོམ་སྟོན་པས་ཀྱི་སྐབས་དེ་དུས་དབུས་གཙང་ལ་ཡོད་བསྡད་པའི་གི་བླ་ཆེན་མི་ཆེན་དེ་ཚོའི་གི་མཚན་བཀོད་ཡོད་པ་ཡིན། དཔེར་ན་བོ་དྷི་རཱ་ཛ་ཟེར་ཡ་རེད། རྔོག་ལེགས་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ཡ་རེད། Trong bức thư đó thì là Dromtonpa đã viết tên của, đã trực tiếp viết ra tên của rất nhiều vị Lạt Ma có ảnh hưởng lớn trong thư, bao gồm có Bodhi Raja và Ngok Lepak Sherab cùng những vị khác. Sau khi những lá thư này đến Trung Tây Tạng thì những nhà chức trách và các Lạt Ma đã tập hợp lại và có một cuộc họp để thảo luận về vấn đề này. Nhưng mà trong danh sách của những vị Lạt Ma lớn đó thì là Dromtonpa đã quên viết tên của Khu Tôn trong thư và nên ông không được mời đến cuộc họp. ཚོགས་འདུ་ཚོགས་པའི་སྐབས་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་ཚོས་ཁུ་སྟོན་གདན་འདྲེན་ཞུས་མི་འདུག་བ། ཡིན་ན་ཡང་ད་ཁུ་སྟོན་དེ་སྐབས་དེ་དུས་ཙང་ནས་དབུས་གཙང་ལ་ཡོད་པའི་བླ་མ་ཆེ་ཤོས་འདྲ་བོ་དེ། Và མི་ཆེ་ཤོས་འདྲ་བོ་དེ་ཁོང་རེད་འདུག་བ། བླ་མ་ཆེ་ཤོས་འདྲ་བོ་དེ་ཁོང་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། Và Khu Tôn trong thời điểm đó là một trong những vị Lạt Ma lớn và quan trọng của Trung Tây Tạng, nên là Khu Tôn rất là không hài lòng vì tên của mình không được nhắc đến và đã nói: "Nếu các ông định bỏ qua tôi như thế này thì tôi sẽ thỉnh mời ngài trước." Và ông đã dẫn đầu một số người và lên đường cưỡi ngựa tới Nagi. Và ngay sau đó thì những vị chức trách và các lạt ma của Trung Tây Tạng cũng lên đường. Vào thời điểm đó thì Atisha và đoàn hộ tống đã rời Nagi và hướng về phía nam. Họ đến gần Trung Tây Tạng và các vị Đại Lạt Ma Tây Tạng cưỡi ngựa và họ mặc áo choàng và đội mũ đến. དེ་ཅིག་གྱོན། ཨ་ནི་རྟ་ཞོན་བྱས་པས་ཞེད་སྣང་ཚ་མདོག་ཁ་པོ་ཞེ་པོ་བྱས་བྱས་ཡོང་བ་རེད། Nên là họ trông có vẻ khá đáng sợ. Và là người Ấn Độ thì Atisha chưa từng thấy cảnh tượng như vậy trước đây, nên ngài đã kêu lên: "Có ma, ma Tây Tạng đang đến", và rồi nhanh chóng lấy áo choàng che đầu. Và đoàn của Khotan thấy Atisha hoảng sợ và họ cũng kinh hãi. Họ nhanh chóng thay đổi áo choàng và mặc y vàng theo đúng cách khi thỉnh mời ngài. Và Atisha đã bình tĩnh trở lại. Và Atisha đã nói rằng là điều kiện sống và y phục của tăng đoàn Tây Tạng tốt hơn rất nhiều so với tỳ kheo Ấn Độ. དབུས་གཙང་གི་བླ་ཆེན་མི་ཆེན་དེ་ཚོས་ཀྱི་ཇོ་བོ་རྗེ་གདན་འདྲེན་ཞུས། ད་གདན་འདྲེན་ཞུས་བསྡད་པའི་གདན་འདྲེན་ཞུས་ནས་ཨ་ནི་ཕེབས་བསུ་ཞུས་བསྡད་པའི་སྐབས་ལ་ཡ། ཨ་ནི་དེ་ད་ཁུ་སྟོན་བརྩོན་འགྲུས་གཡུང་དྲུང་དེ་དཔེ་ཀུན་སློང་ཞེ་པོ་ཅིག་བཞེངས་བྱས་ཨ་ནི་འབྲོམ་སྟོན་པའི་སྐུ་མདུན་ལ་ཕེབས་འདུག་བ། ག་རེ་ཟེར་ན་ད་ཁྱོད་རང་གི་དབུས་གཙང་གི་ཨ་ནི་བླ་ཆེན་མི་ཆེན་དེ་ཚོ་ལ་ཡ་བཏང་བཞག་པའི་ཡི་གེ Và mỗi vị tỳ kheo đến trước mặt ngài thì đảnh lễ ngài và cúi đầu kính cẩn khi họ thỉnh mời ngài đến Trung Tây Tạng. Và Atisha đã mỉm cười và hoan hỉ. Và lúc đó thì là có quá nhiều lời thỉnh mời đến nỗi Khotan trở nên giận dữ và vội vã đến gặp Dromtonpa. Trong bức thư ông gửi cho những người quan trọng ở Trung Tây Tạng, tại sao ông không viết tên tôi? Khi bị hỏi một cách bất ngờ như vậy thì Dromtonpa không biết phải trả lời thế nào, đành nói rằng là: "Tôi đã bao gồm tên ông, tôi viết là Ngốc, dịch giả Ngốc, và những vị khác, nên ông đã được bao gồm trong những vị khác." Khi nghe điều đó thì Khotan càng trở nên giận dữ hơn và gầm lên: "Có đúng không khi ông đưa một người quan trọng như tôi vào những vị khác?" Và từ đó trở đi thì Khotan trở nên không thích Dromtonpa và có một số mâu thuẫn giữa hai người. Và sau đó trên đường đến Trung Tây Tạng, và khi Atisha đến miền Trung Tây Tạng thì vào năm 1047 và ngài đã 66 tuổi và đến Samye. ཤིན་ཏུ་འདྲ་པོ་འདུག་གསུངས་བྱས་ནས་བསྔགས་བརྗོད་གནང་བ་རེད་ཟེར་ཡག་གི་དེ་འདྲའི་གི་སྐད་ཆ་ཡོད། Và có một câu chuyện truyền miệng rằng khi Atisha đến thăm Samye và thấy tôn tượng chính của Munendra Mahabodhi, ngài đã xưng tán nó với nó rất giống với bức tượng ở chùa Đại Giác Ngộ tại Bồ Đề Đạo Tràng. Và vào thời điểm đó, rất nhiều học giả Tây Tạng nghe tin Atisha đến Samye và tất cả đều tự mình đến đó và thỉnh cầu ngài giảng về bộ kinh Trí Huệ Bát Nhã Ba La Mật Đa 25.000 câu. ད་དེ་ལ་ཡང་གདམ་ཀ་བཞི་འདུག། Và vào thời điểm đó thì Dromtonpa nghĩ rằng là cần phải thiết lập một nơi cư trú cố định cho Atisha ở một nơi đắc địa. Lúc đó thì có bốn lựa chọn. Một là ở Yarlung, nơi Khotan sống. Thứ hai là vùng lân cận ở Samche, nơi Ngài đang ở, thuộc khu vực của Bodhiraja, cả Khotan và Bodhichara đều có một đặc điểm chung, đó là họ đều là những vị thầy lớn và do đó rất kiêu hãnh. Và thứ ba là Lhasa, nơi dịch giả Ngốc sống. Và thứ tư là khu vực Netang, nơi Pang Tần sống. So sánh hai nơi này với nhau thì vùng Netang tốt hơn một chút. Vì lý do đó, Dromtonpa gửi thư cho Pang Tần và trong đó ông viết rằng là vùng Netang của ông đất đai tốt và thời tiết rất là tốt. Vì vậy, đây là một nơi thích hợp để cho Ngài Atisha sống lâu dài. Và do đó, ông phải thỉnh mời Atisha đến Netang. Khi Pang Tần nhận được thư, ông thấy những gì Dromtonpa viết là đúng và báo cho mọi người. Lần này Atisha không được đi đến bất cứ nơi nào khác. Tất cả chúng ta phải chịu trách nhiệm đưa Atisha đến Netang. Nhưng mà điều mà Dromtonpa không nghĩ đến là Khotan đã bí mật nói với Atisha nếu là Dromtonpa và những người như Pang Tần dâng cúng cho Ngài nơi ở và điều kiện sống, Ngài sẽ không có hội để mang lại lợi ích cho rất nhiều chúng sinh. Một người như tôi có khả năng và nguồn lực để phụng sự Ngài. སྔོན་བོད་ཀྱི་བཙན་པོ་མང་པོ་བཞུགས་མྱོང་སའི་ས་ཆ་ཡིན་པ་བྱས། ས་ཆ་ཡིན་པ་བྱས། ས་ཆ་ཡག་པོ། Ngoài ra thì vùng Chalung, nơi tôi sống, là một nơi cư trú của rất nhiều vị vua trong quá khứ và núi non, sông suối rất đẹp nên Ngài có thể mang lại lợi ích cho rất nhiều người ở đó. Và không chỉ vậy, tôi còn có thể chuẩn bị nơi cư trú riêng cho mùa hè và mùa đông cho Ngài, nơi Ngài sẽ ấm áp vào mùa đông và mát mẻ vào mùa hè. Ông đã hứa rất nhiều điều như vậy. Và Atisha đã chấp nhận lời đề nghị này. Và sau đó thì Atisha và Dromtonpa mỗi người đi một hướng khác nhau, bởi vì Dromtonpa và Khotan thì không thích nhau và có mâu thuẫn với nhau. Do đó thì Dromtonpa và Pang Tần đi đến Nyetang, Atisha đến Chalung cùng với đoàn hộ tống do Khotan gửi đến. Và khi đến Chalung thì Atisha và đoàn hộ tống đã ở lại một nơi tên là Tangpoche. Trong thời gian đó thì Atisha đã giảng Trí Huệ Bát Nhã Ba La Mật Đa 25.000 câu cùng luận giả, luận Phật tánh, phân biệt pháp và pháp tánh luận và các kinh văn khác. Ngài đã giảng rất nhiều giáo lý. Tương tự cùng với dịch giả Nakso, Ngài đã dịch rất nhiều kinh văn mật chú. Tuy nhiên, trong thời gian Atisha ở lại Tangpoche, Khotan đã không làm theo ý muốn của Atisha và không thực hiện lời hứa của mình. Và Atisha cùng đoàn hộ tống của Ngài gặp rất là nhiều khó khăn. Và đôi khi thì người và ngựa không nhận được thức ăn trong suốt 7 ngày. Và trong khi đó thì là Dromtonpa đang ở Netang, ông luôn lo lắng cho Atisha. Ông nói với Pang Tần rằng là chúng ta phải đưa Atisha đến Nyetang. Khotan quá kiêu ngạo. Ông ta là một vị Lạt Ma lớn và ông ta sẽ không phụng sự Ngài tốt. Vì vậy tôi sẽ đến Chalung để xem tình hình như thế nào và làm những gì có thể để đưa Atisha đến Samche, và ông có thể cử người đến đón Ngài từ Samche. Và hai người đó đã hoan hỉ đồng ý với kế hoạch này, và rồi sau đó thì Dromtonpa đến Chalung để đón Atisha. Và khi mặt trời sắp lặn thì Dromtonpa đến Tangpoche. Đầu tiên thì ông tìm một đệ tử của Khô Tần mà ông biết và hỏi Atisha ở đâu. Nhưng người đệ tử đó của Khô Tần đã phớt lờ ông và không chịu nói cho ông biết Atisha ở đâu. Nhưng lúc đó thì có một đệ tử của Atisha từ Ấn Độ xuất hiện và người này rất là hoan hỉ khi thấy Dromtonpa và ngay lập tức đưa ông đến nơi ở của Atisha. གཅིག་གཉིས་ཅིག་མ་གཏོགས་ད་བཞུགས་ཡོད་ས་མ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ད་ཁོང་སྐུ་ལས་ཞེ་པོ་བྱུང་བ་ཡིན་དུས་ལོ་ Và mặc dù Atisha thì chưa ở Pangboche quá một tháng, nhưng mà dường như Ngài đã chịu đựng những khó khăn của hơn một năm và da thịt Ngài chảy xệ và Ngài trông giống như thể đã trải qua rất nhiều khó khăn vất vả. Và ngay khi Atisha thấy Dromtonpa, Ngài nói: "Đại cư sĩ, xin hãy đưa ta đi khỏi đây sớm. Tất cả chúng ta đều đang gặp khó khăn ở đây. Ngựa cũng là mẹ hiền chúng sinh của chúng ta. Và ở đây thì Khô Tần có rất nhiều vật dụng như một vị chuyển luân vương. Nhưng mà dường như ta bị hạ xuống thành một thường dân." Và Ngài đã bật khóc. Dromtonpa nói rằng là nếu Ngài muốn đi đến một nơi tốt đẹp, con có một tin tốt để chia sẻ. Ở vùng Nyethang có rất là nhiều núi rừng xanh tốt và hoa nở ngay cả vào mùa đông. Đây là một vùng rất là đẹp. Ở Tây Tạng thì mùa đông rất là lạnh nhưng mà vẫn có hoa nở ngay cả vào mùa đông ở Nyethang. Và Atisha lập tức hoan hỉ nói: "Cư sĩ, chúng ta hãy đi ngay bây giờ." Dromtonpa nói rằng làm như vậy không được, hoàn toàn không được, bởi vì là Khô Tần là một người rất là quan trọng và có rất nhiều quyền lực, nên là con sẽ tìm cách để chúng ta cùng trốn thoát. Atisha nói: "Đừng lo, ta sẽ có cách để ông ta không biết. Chúng ta hãy đi ngay." Và sau đó thì họ đã gói ghém đồ đạc vào đêm đó và rời đi vào lúc bình minh. Và một đệ tử của Khô Tần thấy họ bỏ trốn và nhanh chóng đi báo cho Khô Tần. Và từ nơi ở của Atisha đến nơi ở của Khô Tần thì không cách quá xa nhau, nhưng mà điều kỳ lạ là vào ngày hôm đó, để đến được nơi ở của Khô Tần mất rất nhiều thời gian so với bình thường. Và thường thì Khô Tần sẽ ra ngoài đi dạo vào buổi sáng, nhưng mà vào ngày hôm đó, điều bất thường là không những ông ta không ra ngoài mà còn đóng chặt cửa, và ông ta nói rằng là ông ta đang làm việc gì đó, và vị tỳ kheo trở nên rất là lo lắng và gõ cửa phòng Khô Tần và hét lên: "Ngài đang làm gì mà đóng cửa vậy? Dromtonpa đã đưa Atisha đi rồi." Và ngay khi Khô Tần nghe điều này, ông đã lập tức chạy ra ngoài, chuẩn bị ngựa và người và lên kế hoạch đuổi theo Atisha. Khô Tần là một người rất là giàu có nên là ông ta có một con ngựa rất là tốt, và tên của nó là Thangnak. Và bình thường bất cứ khi nào ông ta gọi thì Thangnak sẽ lập tức đến, nhưng mà ngày hôm đó, điều bất thường là dù Khô Tần có gọi bao nhiêu lần, Thangnak cũng chỉ chạy từ chỗ này sang chỗ khác và không ai có thể bắt được nó. Cuối cùng thì rất nhiều người đã cố gắng và chỉ vừa đủ để bắt được Thangnak. Và mọi người lên ngựa và họ bắt đầu đuổi theo Atisha. ད་ཆུ་དེ་བརྒལ་དགོས་དུས་ཙ་ནས་ཨ་ནི་གྲུ་གཟིངས་ནང་ལ་ཡར་ཞུགས་བྱས་ཆུ་བརྒལ་དགོས་ཡོད་ས་རེད་པ། Và Atisha và đoàn hộ tống thì đến bờ sông vào lúc bình minh, và thuyền Tây Tạng vào thời đó thì là những chiếc thuyền nhỏ làm bằng da nên là không thể chứa được rất là nhiều người. Và Dromtonpa đã nói với Atisha rằng là bình thường thì Dromtonpa sẽ để Atisha đi trước, nhưng mà hôm nay Dromtonpa nói rằng là xin hãy để cho con qua sông trước. Nếu không, khi Khotan đến, ông ấy sẽ đánh con. Và Atisha nói đồng ý, và ông ta đã lên thuyền và sang sông trước. Chiếc thuyền đưa Dromtonpa qua sông và rồi quay trở lại và đón Atisha. Thì ngay khi Atisha vừa bước lên thì là đội kỵ binh của Khotan đã xuất hiện từ xa và bụi cuốn mù mịt. Và Khotan cưỡi ngựa Natang dẫn đầu đám người. Và khi đến nơi, ông ta đã hét lên: "Ngài đã rời đi mà không nói với bất kỳ người hầu cận nào của ta sao? Ngài đã quên ta rồi sao?" Atisha đáp lại: "Chẳng phải ông đã quên ta sao? Này đại học giả Tây Tạng, hãy quay trở lại đi." Và lúc đó thì Khotan đã đến bờ sông, ông ta không thể ngăn Tăng Nóc lại và Khotan đã ngã xuống dòng sông và suýt bị cuốn trôi. Nhưng may mắn là các đệ tử đã có thể cứu ông ta. Và Khotan tiếp tục nói rằng: "Atisha, người Ấn Độ, các ông thật vô ơn. Chúng ta có thể giải quyết mọi chuyện nếu chúng ta nói chuyện. Tại sao ông lại rời đi như vậy?" Và Atisha nói là: "Đại học giả, xin đừng nói như vậy." ད་དེ་འདྲ་ཡིན་ན་ང་ལ་ཡ་དཔེ་མཆོད་པ་བྱེད་སའི་གི་རྟེན་ཅིག་གནང་རོགས་ཅེས་ཞུས་འདུག་བ། དེ་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ཇོ་བོ་རྗེ་ Và cuối cùng thì Khotan không thể làm được gì nên ông ta nói: "Nếu vậy xin hãy cho chúng tôi thứ gì đó để chúng tôi có thể thờ phụng." Và sau đó Atisha đã cởi mũ và ném nó qua sông để tặng cho Khotan. Và Khotan nhận lấy chiếc mũ và yêu cầu người phụng sự giúp ông ta quay lại bờ, và sau đó thì họ quay trở về. བསམ་ཡས་ལ་ཡ་ཁོང་ཐུགས་མཉེས་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། རྒྱུ་མཚན་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ན་བསམ་ཡས་ལ་ལེགས་སྦྱར་གྱི་རྒྱ་དཔེ་མང་པོ་ཡོད་ས་རེད། Và bằng cách này thì Atisha đã rời Yarlung và hoan hỷ đến Samye. Và một lý do khác là ở Samye có nhiều bản thảo tiếng Phạn và đặc biệt là có rất nhiều mật điển, mật chú mà Ngài đã đọc. Ngài nói rằng là: "Trước đây ta nghĩ mình đã đọc tất cả mật điển, nhưng bây giờ không phải như vậy. Các mật điển bao la như đại dương. Các tu viện ở Ấn Độ đã cháy ba lần và nhiều kinh điển đã bị cháy mất trong những đám cháy này, nhưng mà chúng vẫn có thể tìm thấy ở đây." Và trong thời gian đó thì đôi khi Ngài đọc kinh điển, đôi khi thì đi nhiễu quanh chùa, và Ngài cũng yêu cầu tập hợp rất nhiều đệ tử để sao chép lại các bản thảo và gửi trở lại Ấn Độ. Và Atisha thì muốn ở lại Samye trong một thời gian dài hơn, nhưng mà vị vua tỳ kheo Bodhiraja, tức là vừa là vua vừa là một vị tỳ kheo, và ông ta giống như là một người rất là quan trọng và giống như là một vị vua của cả Tây Tạng thời đó, và một số người trong nhóm phụng sự cũng trở nên đố kỵ, và chính điều này đã ngăn cản Atisha ở lại Samye lâu hơn. Và sau đó thì Bangtan đã gửi một đội hộ tống ngựa gồm hơn 200 kỵ sĩ để hộ tống Atisha đến Nyetang. Và khi họ đi qua Lhasa trên đường từ Samye đến Nyetang, và trong thời gian đó thì Ngok Lekpe Sherab, một trong ba đệ tử quan trọng nhất của Atisha, đã thỉnh mời ngài đến Lhasa và Ngok. Lekpe Sherab và nhiều vị khác đã thỉnh cầu ngài ban nhiều quán đảnh và trao truyền ở Lhasa. Đồng thời, họ cũng rất nhiều kinh văn mật chú, bao gồm nghi quỹ của Đức Tara, và đặc biệt là theo thỉnh cầu của dịch giả Ngok thì ngài đã dịch bản luận giải về cốt lõi trung đạo, lý luận chiếu soi. Và sau đó thì Atisha đã đến Nyetang. Trong thời gian đó thì ngài đã dịch nhiều kinh văn mật tông với dịch giả Nakso. Dù Atisha có nhiều kế hoạch để truyền bá Phật giáo ở Tây Tạng, nhưng nhiều điều diễn ra không như ngài mong muốn. Ví dụ như là Atisha nghĩ rằng là phái Nhất Thiết Hữu Bộ quá buông lỏng về tội uống rượu và các vị Đại Chúng Bộ thì nghiêm ngặt hơn, nên là ngài muốn thiết lập truyền thống Đại Chúng Bộ ở Tây Tạng. Nhưng mà các vị vua Tây Tạng đã ra sắc lệnh rằng là không được truyền bất cứ giới luật nào khác ngoài Nhất Thiết Hữu Bộ. Và thứ hai thì ở Tây བཀའ་གཙིགས་ཀྱི་ཡི་གེ་ཡོད་པ་དང་། གཉིས་ནས་རྒྱ་གར་ལ་ཡ་ཨ་ནི་སྡེ་པ་ཕན་ཚུན་གྱི་བར་དུ་ལ་ཡ་མི་མཐུན་པའི་རྩོད་པ་ཆེན་པོ་ཡོད་པ་རེད། Và thứ hai là ở Tây Tạng thì có rất là nhiều tranh chấp giữa các trường phái, nên điều này cũng có thể xảy ra ở Tây Tạng. གནས་ཚུལ་དང་འཁྲུག་པ་མང་པོ་ཡོང་སྲིད་ཀྱི་རེད་དགོངས་བྱས་ནས་ཨ་ནི་བཀག་འགོག་གནང་ཡོད་པ་རེད། Và sẽ gây ra rất là nhiều mâu thuẫn trong nội bộ Phật giáo ở Tây Tạng. Và với suy nghĩ này thì là Dromtonpa đã ngăn cản Atisha truyền giới này. Atisha cũng muốn truyền bá mật điển và khai thị cốt lõi của mật chú, nhưng Dromtonpa thỉnh cầu ngài không thực sự dạy mật chú. Và người ta nói rằng là Atisha đã thất vọng và nói rằng: "Nếu vậy, việc ta đến Tây Tạng có ích chi? Nếu mà ta không thể thực sự dạy mật chú, không thể truyền bá mật điển và khai thị cốt lõi." སྐབས་དེ་དུས་ཇོ་བོ་རྗེ་གིས་གསང་སྔགས་མ་གསུངས་པ་དེ་གི་གནས་སྐབས་ད་གཅིག་བྱས་ན་སྐབས་དེ་དུས་ཀྱི་ཡུལ་དུས་གནས་སྐབས་ལ་བལྟས་པ་ཡིན་ན་ད་ཁོ་ག་རེ་གསང་སྔགས་མ་གསུངས་པ་དེ་གི་ཕན་ཐོགས་བྱུང་ཡོད་ཀྱི་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་ཕུགས་རྒྱང་རིང་པོ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་པ་ཡིན་ན་ང་ཚོར་གྱོང་ཆེན་པོ་ཅིག་རག་ཡིན་པ་འདྲ། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་མཁས་པ་དང་གྲུབ་པ་མང་པོ་ཞིག་གིས་ཨ་ནི་ཇོ་བོ་རྗེ་གིས་གསང་སྔགས་མ་གསུངས་པ་དེ་གྱོང་གུན་ཆེན་པོ་རེད་གསུངས་ཡོད་པ་རེད། དཔེ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན་འབྲོམ་སྟོན་པ་དང་ཕལ་ཆེར་དུས་མཉམ་པའི་གི་རྗེ་བཙུན་མི་ལ་རས་པས་གི་རྗེ་སྒམ་པོ་པ་ལ་ག་རེ་གསུངས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་མི་དེ་ཚོའི་གི་སྙིང་ལ་འདྲེ་ཞུགས་ནས་ཨ་ཏི་ཤ་ལ་ཡང་གསང་སྔགས་འཆད་དུ་མ་བཅུག་པ་རེད། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་བཀའ་གདམས་པ་ལ་གསང་སྔགས་ཅུང་ཟད་ཡོད་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་མན་ངག་ཡོད་མ་རེད་གསུངས་ནས་དེ་འདྲའི་བཀའ་བཀྱོན་གནང་བའི་ Dromtonpa có lẽ nghĩ rằng là mình phải ngăn chặn điều đó, bởi vì vào thời điểm đó mật chú sai lạc đã lan rộng và Atisha được thỉnh mời đến để cải sửa giáo lý, nên nếu ngài dạy mật chú thâm sâu như thế này, người ta có thể sử dụng nó một cách không đúng cách. Nhưng nếu nhìn từ một góc độ lâu dài, Atisha là người thông tuệ về mật điển. Việc ngài không thể đưa ra một lời giải thích tốt về mật tông vào thời điểm đó là một mất mát lớn cho Tây Tạng. Tôi đã nghe nhiều đại học giả nói như vậy. Ví dụ như là Milarepa đã nói rằng là người Tây Tạng ngu ngốc đã ngăn cản giảng pháp mật tông, và tôi tự hỏi liệu đây có phải là điều ngài muốn nói hay không. Và Milarepa thì về cơ bản là người đương thời với Dromtonpa, nói với Gampopa rằng một con ma đã len lỏi vào trái tim của người Tây Tạng, khiến họ không cho phép Atisha dạy mật tông. Và vì lý do này, mặc dù các vị dòng Kadampa có một số giáo lý kim cương thừa, họ không có khai thị cốt lõi. Và lời chỉ trích này được ghi lại ở trong tiểu sử của Gampopa. Và sau khi Atisha đi đến Tây Tạng ở tuổi 70, ngài đã đến những năm cuối đời và ngài không giảng dạy nhiều pháp. Thỉnh thoảng ngài hát một bài đạo ca và sau đó dịch những bài đạo ca đó sang tiếng Tạng. Có thời gian, ngài sẽ đi thăm các khu vực xung quanh nơi ở của mình, ngắm nhìn núi non, sông suối, hoa cỏ Tây Tạng. Và đặc biệt, Ngài rất hoan hỉ vì Tây Tạng trong sạch thuần khiết và ca ngợi nó. Ở Tây Tạng, ở Tây Tạng, người ta có thể tích lũy công đức chỉ bằng cách cúng dường nước. Khí hậu Ấn Độ rất nóng nên sông suối không mát mẻ như ở Tây Tạng, Ngài nói. Và vì lý do đó, Atisha đã cúng dường nước mỗi ngày. Truyền thống hiện tại cúng dường nước được cho là bắt đầu từ Atisha. Và Atisha thấy những con vật khốn khổ, Ngài sẽ hỏi chúng: "Dê con, con có khỏe không? Ngựa con, con có khỏe không?" Đặc biệt, Ngài yêu thích những chú chó con và bất cứ khi nào nhìn thấy một chú chó con, Ngài sẽ bế nó lên và nói: "Chó con, con có khỏe không? Con đã mắc sai lầm khi nhận lấy một thân thể như vậy." Và Ngài đối xử với chúng một cách đầy yêu thương. Và khi Atisha sắp nhập diệt, Ngài triệu tập tất cả các đệ tử thân cận và đưa ra lời khuyên cho mỗi người. Ngài nói với họ: "Trong tương lai, khi ta không còn ở đây, Dromtonpa có thần lực gia trì của ta, nên hãy đi theo ông ấy." Và Dromtonpa hỏi: "Nếu Ngài không còn ở đây, con nên theo ai?" མདོ་མྱང་འདས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ་སངས་རྒྱས་ཀྱི་སྐུ་གདུང་ལ་ཡང་ག་འདྲའི་གནང་གི་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ནང་བཞིན་བྱས་ན་འགྲིག་གི་རེད་གསུངས། Và Atisha đã trả lời: "Khi ta đi rồi, hãy lấy kinh điển làm thầy, cũng đừng làm nhiều việc để lợi ích chúng sinh cho đến khi con đạt được thần thông. Nếu không, hãy làm bất cứ điều gì con có thể để truyền bá giáo lý của Đức Phật. Giáo lý có hưng thịnh hay không phụ thuộc vào tăng đoàn, và tăng đoàn có hưng thịnh hay không phụ thuộc vào các tỳ kheo có trì giữ giới luật hay không. Nên trong tương lai con phải trưởng dưỡng nhiều tỳ kheo trì giữ giới luật", Atisha khuyên. Và một số đệ tử hỏi nên làm gì với di hài của Ngài khi Ngài qua đời. Atisha đã trả lời: "Hãy làm như Kinh Đại Niết Bàn giải thích về cách xử lý di hài của Đức Phật là được." Sau đó, Atisha qua đời và di hài của Ngài được hỏa táng ở Nyetang. Và sau khi hỏa táng, khi mọi người đang ăn trưa, Khutön đến với một chiếc hộp kim loại đựng tro cốt của Atisha và nói rằng: "Nếu ta không lấy chúng bây giờ, Dromtonpa sẽ lấy tất cả và ta sẽ không có được dù chỉ một chút." Và ông ta đã lấy một lượng tro cốt nhỏ và sau đó sử dụng chúng để làm ra nhiều tượng nhỏ Sasa, và ông đã để lại ở rất nhiều địa điểm khác nhau của Tây Tạng, và đó là tâm từ của Khutön cho phép xá lợi của Atisha được phân tán khắp Tây Tạng. Và bây giờ tôi muốn nói về ảnh hưởng cũng như là lòng từ của Atisha đối với Tây Tạng. Và vì Atisha thuộc Đại Chúng Bộ nhưng mà Ngài không thể thiết lập được truyền thống Đại Chúng Bộ ở Tây Tạng. Nhưng Ngài rất là nhấn mạnh vào luật tạng. ཅིག་དགེ་བཤེས་ཡིན་ཟེར་མཁན། སྔགས་པ་ཡིན་ཟེར་མཁན། རྟོགས་པ་མཐོན་པོ་ཡོད་ཟེར་མཁན་མང་པོ་ཅིག་ལ་ཡ་སྐྱབས་འགྲོའི་གི་གོ་བ་དང་། ཨ་ནི་སྐྱབས་འགྲོའི་གི་ད་ག་རེ་ཞུ་བ་ཅིག་བསམ་བློ་དེ་ཡག་པོ་མི་འདུག་དགོངས་བྱས་ནས། ཨ་ནི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གྲལ་དུ་ཚུད་པ་ལ་ཡ་སྐྱབས་འགྲོ་གལ་ཆེན་པོ་རེད་གསུངས་བྱས་ནས་སྐྱབས་འགྲོ་རྩལ་འདོན་གནང་། དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ང་ཚོའི་ད་ལྟ་ Và để trở thành một Phật tử thì điều đầu tiên đó là chúng ta cần phải quy y và phát Bồ Đề tâm. Nên là khi chúng ta bắt đầu thực hành hay là nghe Pháp, vân vân, bất cứ hoạt động Phật Pháp nào, chúng ta đều tụng bốn câu quy y và phát Bồ Đề tâm này, và có lẽ là nó bắt đầu từ Đức Atisha. Và Atisha cũng nói rằng là dù tri kiến của chúng ta cao đến đâu thì chúng ta cũng cần phải chú trọng vào nhân quả nghiệp báo. Và do đó, một trong những ảnh hưởng của Atisha ở Tây Tạng đó là dù có tri kiến cao như thế nào cũng phải tôn trọng nhân quả nghiệp báo. Và rồi tiếp theo đó là phát khởi lòng từ ái bi mẫn. Tức là vào buổi sáng thì Atisha luôn phát khởi Bồ Đề tâm và phát khởi lòng từ ái bi mẫn, cũng như là trước khi bắt đầu giảng pháp. Và ở Tây Tạng, có hai dòng truyền thừa lớn, và đó là tri kiến thâm sâu và hạnh thâm sâu. Và đây là một trong những ảnh hưởng khác của Atisha, bởi vì là Atisha luôn xưng tán Chandrakirti rất là cao, và Chandrakirti thì đến từ truyền thống tri kiến thâm sâu. Và Ngài cũng về མདོ་ཕྱོགས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ནས་སྐད་གྲགས་ཆེ་ཤོས་ཅིག་སྨན་ཕྱོགས་རེད། སྨན་བླའི་ཆོ་ག་དེ་ཚོ་རེད། སྨན་ཕྱོགས་ཀྱི་འབྱུང་ཁུངས་བཤད་པའི་སྐབས་ལ་བརྒྱུད་པ་གཉིས་བཤད་ཡ་ཡོད་རེད་པ། གཅིག་དེ་བསྟན་པ་སྔ་དར་གྱི་སྐབས་ཀྱི Và Atisha cũng là người đã bắt đầu truyền thống, là người đầu tiên giảng dạy về luận Phật tánh. སྨན་ཕྱོགས་དེ་ཚོ་ལ་ད་དེ་ཤུགས་རྐྱེན་ཆེན་པོ་ཡོད་པ་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་གནས་བརྟན་16གི་ཆོ་ག་འདོན་ཡ་དེ་ལ་ཡང་ Và luận Phật tánh cũng như là phân biệt pháp và luận Phật tánh và cũng như là nghi quỹ về Phật Dược Sư và truyền thống này cũng bắt đầu từ Atisha. Và tất cả những điều này đến từ lòng từ của Đức Atisha. Và một trong những ảnh hưởng lớn nhất mà བཀའ་གདམས་པའི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་སྒྲུབ་པ་ཉམས་ལེན་ལ་བརྩོན་པོ་ཡོད་པ། ཀུན་སྤྱོད་གཙང་མ་ཡོད་པ། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་བོད་ཀྱི་ཆོས་བརྒྱུད་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་ཅིག་ཚད་མར་འཛིན་ཡག་ཅིག་དང་ཚང་མས་ཅིག་དགའ་པོ་བྱེད་ཡག་ཅིག་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། བཀའ་གདམས་པའི་ཆོས་བརྒྱུད་དེ་ལ་ཡང་ཅིག་དམིགས་བསལ་གྱི་ཅིག་ཁྱད་ཆོས་རུ་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། བཀའ་གདམས་པའི་བླ་མ་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་དེ་ཚོ་ Và Ngài cũng ảnh hưởng rất lớn đến dòng truyền thừa Kadampa, đó là Ngài đã giảng dạy về luận Phật tánh và truyền thừa và dòng truyền thừa để thực hành, để phát khởi lòng từ ái, bi mẫn và Bồ Đề tâm. Và tín tâm, và do đó trong dòng truyền thừa của Kadampa thì đặc biệt nhấn mạnh vào lòng từ bi và tín tâm, sùng kính. Và đó là nền tảng của tất cả những luận giải kinh điển khác. བསྟན་པ་ཕྱི་དར་སྐབས་ལ་ད་བཤད་གྲྭ་གལ་ཆེ་ཤོས་གཉིས་ཆགས་བསྡད་ཡོད་ས་རེད། ལྷག་པར་དུ་གསང་ཕུ་སྒྲུབ་པ་དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཕལ་ཆེར་བོད་ཀྱི་ནཱ་ལེནྡྲ་ལྟ་བུ་རེད་ཟེར་ལབ་ཡིན། Và đây là một trong những luận giải quan trọng nhất của dòng truyền thừa Kadampa. བཤད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ད་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་ཟེར་ཡ་དེ་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན་བཀའ་གདམས་པའི་བརྒྱུད་པ་འཛིན་མཁན། Và khi nói về dòng truyền thừa Kagyu và ཨ་ནི་རྗེ་སྒམ་པོ་པ་དང་རྗེ་ཕག་མོ་གྲུ་པས་ཀྱིས་ལམ་རིམ་གྱི་བསྟན་བཅོས་མང་པོ་མཛད་ཡོད་རེད། སྤྱིར་བཏང་ཁོ་རང་རྗེ་སྒམ་པོ་པ་ཁོ་རང་དང་པོ་རབ་ཏུ་བྱུང་ས་རེད། Và Đức Gampopa thì nhấn mạnh rất nhiều về các giai đoạn trên con đường tu. Và Gampopa thì đầu tiên học với truyền thống Kadampa, và ông nói rằng là những giáo lý ད་ག་ནང་བཞིན་འབྲི་གུང་འཇིག་རྟེན་གསུམ་མགོན་གྱི་ Những đạo lý của Milarepa rất là thâm sâu, nên là rất là khó để có thể thực hành. Nên là nếu kết hợp giữa giáo lý của Milarepa và Kadampa thì nó có thể lợi ích cho rất nhiều chúng sinh. ད་ནང་བཞིན་གཅོད་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་རིན་པོ་ཆེ་བཞེས་པ་ལ་སོགས་པ་ད་དེ་འདྲ་གི་བས་ཅིག་བཀའ་གདམས་པའི་གི་ཁྱད་ཆོས་ Và Ngài cũng rất nhấn mạnh vào nhân quả nghiệp báo. Nên là một số khía cạnh thực hành của dòng truyền thừa Kadampa cũng có ở trong dòng truyền thừa Kagyu. སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ལམ་རིམ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་པ། ཆོས་དང་པོ་གསུམ། ཆོས་བཞི་གི་ནང་ཆོས་དང་པོ་གསུམ་པོ་དེ་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ལམ་རིམ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཕལ་ཆེར་ཇོ་བོའི་མན་ངག་འདྲ་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་ས་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་ཁ་སང་སྔོན་མ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་གྱི་ཕྱག་ཆེན་ལྷན་སྐྱེས་ཅན་གཡོར་བྱས་བྱས། ད་ལྟ་ Và rất nhiều những giáo lý và thực hành đó thì đều bắt nguồn từ Atisha. Và ngay cả Đại Thủ Ấn cũng như là bốn pháp yoga và những giáo lý và nhiều giáo lý khác cũng đều bắt nguồn từ Kadampa hay bắt nguồn từ Atisha. ཐབས་ལམ་གྱི་མན་ངག་དེ་ཚོ་ཉམས་བཞེས་གནང་པ་ཡིན་དུས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་བཀའ་ཕྱག་ཆུ་བོ་གཉིས་འདྲེས་བྱས་བྱས་ཐོགས་དགོས་ཡག་གི་རྒྱུ་མཚན་དེ་རེད་པ། ཨ་ནི་དུས་ཕྱིས་སུ་རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོ་ཡིན་ན་ཡང་ཨ་ནི་ Và do đó thì là giáo lý về Đại Thủ Ấn cũng có một phần bắt nguồn từ truyền thống Kadampa và do đó nó cũng bắt nguồn từ Atisha và ལེན་གྱི་ཡིན་གསུངས་བྱས་ནས་ད་གང་ལྟར་རི་བོ་དགེ་ལྡན་པའི་ཆོས་བརྒྱུད་འཛིན་པ་ཚོ་ཡང་ད་གང་ལྟར་ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ཅིག་བཀའ་གདམས་ཉམས་བཞེས་གནང་གི་ཡོད་པ་ཅིག་དང་། Nên ཕྱོགས་གཅིག་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་བསྐྱེད་ཆོག་མར་པ་ནས་ trong dòng truyền thừa Gelug thì cũng có rất là nhiều khía cạnh của dòng truyền thừa Kadampa, tức là bắt nguồn từ Atisha, ví dụ như là các giai đoạn của con đường tu. Nên là về khía cạnh thực hành thì là có sự kết nối rất là gần gũi giữa thực hành của Kadampa và Kagyu như là Gelug. Và có một số sách thì đề cập rằng là Tsongkhapa cũng thuộc vào truyền thống Kadampa. Và về truyền thống Sakya, ད་ནང་བཞིན་ས་སྐྱ་པའི་མཁས་པ་སྙན་གྲགས་ཅན་མང་པོ་ཡིན་ན་ཡང་བཀའ་གདམས་པའི་གྲྭ་ས་བཅད་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་དེ་ས་སྐྱ་པའི་གི་བཤད་པའི་རྒྱུན་མང་པོ་ཞིག་བཀའ་གདམས་པའི་གྲྭ་ས་ནས་བྱུང་ཡིན་པ་ཡིན་ས་རེད། Và một trong những chư tổ của Sakya thì cũng là đệ tử của Atisha, nên là ảnh hưởng của Atisha mở rộng tới tất cả bốn truyền thống. Và ngày nay thì không còn có, không, dòng truyền thừa Kadampa thì không thực sự tồn tại nữa, nhưng mà những giáo lý và thực hành của nó thì thâm nhập vào tất cả các trường phái khác ở trong Phật giáo Tây Tạng. Nên là rất nhiều những chỉ dẫn về giáo lý và thực hành đều đến từ dòng truyền thừa Kadampa và đến từ Atisha, nên là Atisha rất là từ ái với Tây Tạng và chúng ta phải luôn luôn ghi nhớ điều này.